Nyob zoo na, nyob zoo txhua leej txhua tus yom. Hnub no no ces kuv yuav los thaij ib qho tshuaj yom. Kuv yuav los thaij ib qho tshuaj rau nej saib xws li hais tias yog cov tshuaj ntawm no yom. Cov tshuaj no mas nws ntshaw ntshaw kawg nkaus li na. Nws ntshaw ntshaw, cov tshuaj no tshuaj iab iab xwb yom, thiab nws ntshaw ntshaw qa ntshaw yus tej qhov ntswg. Yog hais tias koj los ua li kuv los ua no na, es yog koj twb rau ntaub npog qhov ncauj ob peb tshooj na yom, tab sis nws xam maj tseem ntshaw tuaj ti nkaus koj lub qa koj lub qhov ntswg li na, ntshaw heev tiag tiag li cov tshuaj no yom. Ces kuv muaj ib tug tub xeeb ntxwv nws ntsib kab mob COVID 19 lawm na yom, nws ntsib kab mob COVID 19 lawm no ces kuv ua cov tshuaj no mus rau nws noj na yom, kuv ua mus rau nws noj. Kuv yuav cov tshuaj no pais rau nws noj ces tam sim no ces kuv tab tom muab zom li no yom. Kuv ua me me rau nws noj xwb ces kuv yuav siv lub ntawm no na. Kuv yuav siv lub no paj xwb, kuv yuav tsis muab rau lub cav loj loj zom, kuv yeej muaj hoo ceev hoo nas ua los yog tias kuv yeej muaj cov cav loj loj ua, tab sis qhov no kuv ua me me mus rau nws noj xwb yom. Kuv ua me me mus rau nws noj xwb no ces kuv yuav ua lub me me li no xwb na yom. Ces kuv yuav muab lub niag me me li no coj los paj, coj los zom xwb. Ces kuv zom no tag ces kuv mam coj mus rau lub cav loj npas cub xwb na yom. Kuv muab no zom tag ces kuv mam coj mus rau lub cav loj loj npas cub xwb na. Kuv mam coj mus rau lub cav loj loj npas cub xwb ces peb los mus saib hais tias kuv ua li cas rau li cas yom. Qhov no ces kuv ua mus rau kuv tus tub xeeb ntxwv noj xwb yom, rau qhov tias nws tau kab mob COVID 19 lawm na. Ces tus tshuaj no no ces yog ib tug tshuaj uas zoo kawg li na. Zoo kawg li yom. Zoo kawg li ces kuv yuav ua mus rau nws noj ntshaw ntshaw qhov ncauj qhov ntswg tshaj plaws li na, ntshaw iab mus ti nkaus puag tom koj lub qa li na. Cov tshuaj no mas heev tiag tiag na yom. Tos nws pab tau kab mob COVID 19 yom. Tab sis nws kuj tsis zoo noj ntau ntau na, vim tias nws yog tshuaj xwb no ces koj noj yog hais tias zoo lawm no ces tsum no yom, noj zoo lawm ces tsum no na, tus no na. Tus no ces zoo tshaj plaws na. Tus tshuaj no ces zoo tshaj plaws yom. Kuv ib sab tes tuav xov tooj ib sab tes thaij ua tshuaj rau nej saib xwb ces kuv yuav, cov zeeg no ces kav liam tsis yuav yom. Yuav cov nyob hauv lub pob tawb xwb, tseem huv huv no xwb na. Nws sw rau kuv qhov chaw tas lawm yom. Ok, ces kuv muab nws ua li no ces kuv mam muab nws zom na yom. Kuv lub no kuv muab zom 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 tshuaj daj tag li yom, xws li tias kuv zom qhiav daj los no ces qhiav daj nws dab tsi nws daj daj na yom, ces nws cia li ua xim rau kuv lub no daj tag li. Ok. Ntshawb tiag tiag li. Tshuaj zoo no na yom. Ok, peb mus saib na yom, peb mus saib tias thaum kuv ua tag los zoo cas yom. Ok, ces kuv yuav ua li no na yom, kuv muab nws coj los ntim ua ntsiav li no na. Kuv coj los ntim ua ntsiav li no yom, ces cov hmoov tshuaj yog cov tom no. Tab sis vim tias noj li no ces noj tsis taus na yom, ntshaw ntshaw heev li na. Cov hmoov zoo li no xwb mas koj nyob li no xwb mas xam maj ntshaw nkag koj tej qhov ntswg qhov ncauj tag, ua rau koj hnov tau tias iab ti nkaus puag hauv koj lub qa puag hauv koj lub plab lawm na yom. Ces koj yuav noj tsis tau li no li na, noj tsis tau li na. Ces yuav tsum muab ntim rau lub no, noj li no xwb yom. Ces kuv yuav los nchuav ib qho rau nej saib yom. Ces cov tshuaj no ces zoo kab mob COVID 19 na. Zoo koj mob Covid 19 tshaj plaws yom. Ok. Nws yog cov hmoov no na. Ces nws zoo kab mob tshaj plaws yom. Ces ib tug neeg no no ces koj noj uas, yog tias koj mob lawm no na, koj mob lawm ces ib zaug koj noj ob ntsia no na, ib zaug koj noj ob ntsia no yom. Ces noj sawv ntxov ob ntsia, tav su ob ntsia, tsaus ntuj ob ntsia no na. Ho yog tias koj tsis tau mob, koj tseem ntshai tsam koj mob xwb no ces koj noj ib zaug ib ntsia xws li tias sawv ntxov ib ntsia, tav su ib ntsia, tsaus ntuj ib ntsia no xwb na. Ces yog ib tug tshuaj uas zoo tshaj plaws, yog leej twg xav, nej tsis ua siab deb ne yom, nej xav paub tias, nej xav pab rau nej tsev neeg no ces nej sau ntawv tuaj rau kuv, nyob daim tuaj rau kuv, kuv yuav qhia dawb dawb rau nej coj mus ua rau nej noj xwb yom. Lawv tias tshuaj siab dawb pab cawm peb tsev neeg Hmoob, nws zoo ntau ntau yam na. Nws zoo ntau ntau yam yom, nws tsis yog zoo xab phob qhov no xwb na. Nws pab rau tus neeg uas nej hnoos kub taub hau ua npaws na, zoo tshaj plaws thiab nws tseem pab rau cov tib neeg uas mob plab ntswj los yog tias raws plab na. Nws pab tau zoo tshaj plaws li na, nws pab tau zoo tiag tiag li. Tus tshuaj no yog ib tug tshuaj uas zoo tshaj plaws li, yog ib tug tshuaj zoo tshaj plaws, tsuas qhia tau rau nej tias yog koj ntseeg lawm ces zoo tshaj plaws xwb na. Yog tias leej twg ho xav mus cawm koj tsev neeg tsis hais nim no ua npaws kub taub hau, hnoos los ntswj mob qa, los yog tias raws plab na, ces nej uas siv tus tshuaj ntawm no pab tau zoo tshaj plaws yom. Nej message ncaj nraim rau kuv los yog tias sau ntawv rau kuv, kuv yuav qhia lub siab dawb paug rau nej, pab cawm nej. Kuv tus tshuaj los yog tias kuv yog ib tug tib neeg, kuv tsis yog hais tias kuv yog ib tug uas hais li cas peb Hmoob tias kws tshuaj ntsuab uas li cov laus na yom, tab sis kuv yog ib tug kawm los na yom, kuv ib tug kawm los, muab hais los mus ces peb Hmoob hais tias nais maum tshuaj ntsuab na yom. Kuv yog ib tug kawm li ntawd los ces cov tshuaj no ces kuv kuj tau kawm txog los lawm, ces nws kuj pab tau li no ces kuv muab siv los mus ces nws kuj tau txiaj ntsig zoo heev li. Yog li ntawd no ces kuv thiaj li muab coj los ua qhia rau nej qhov no es kuv yuav muab coj los ntim li no ces cov no ces kuv ua rau kuv tsev neeg noj na, vim tias lub caij no muaj kab mob ces kuv ua ces ib hnub no kuv cia kuv tsev neeg no noj ib leeg ib ntsia ib leeg ib ntsia no yom, do tiv thaiv noj kom koj muaj koj cov uas koj cov xeus los yog tias koj cov phum hauv koj lub cev kom nws ua hauj lwm zoo nws muaj zog na yom. Ces peb noj li ntawd txhua txhua hnub, yog tus mob lawm ces noj ib zaug ob ntsia, ces noj sawv ntxov tav su tsaus ntuj na, noj rau ntsiav toj ib hnub yom. Ces koj yuav tsum noj li ntawd ces nws yuav ua rau koj tus kab mob ntawd tsis nqis rau koj daim ntsws na yom, ces nws pab tau zoo zoo kawg li na. Nws pab tau zoo zoo kawg li. Tsis tas li xwb, yog tias koj txawm tsis yog mob Covid 19, tsis yog mob kab mob 19 los kav liam, tab sis yog hais tias koj cia li kub ua npaws dias taub hau hnoos los ntswj li peb Hmoob tias tau khaub thuas na yom, los yog tias raws plab no txhob ua siab deb na, sau ntawv rau kuv yuav qhia koj mus ua rau koj noj zoo tshaj plaws, tsis tas mus hoo maum yom. Yog tias thaum koj kiag tsis ntxim los no los mam mus hoo maum na. Ces kuv muab qhia rau nej li ntawd, nws ntshaw kuv li thiab yom. Nws ntshaw li thiab ces kuv muab qhia nej li no xwb ces kuv yuav nqa qhov no coj pais rau lub cav na yom, coj mus rau lub cav es nws yuav coj mus ntim cov ntsiav tshuaj li no na yom. Nws coj mus ntim cov ntsiav tshuaj li no yom, ces kuv yuav nqa coj mus rau lub cav ces kuv qhia nej li no xwb es yog tias peb tsoom Hmoob leej twg ho muaj kev nyuaj siab, xav tau tshuaj noj tsis xav mus hoo maum, lub caij no muaj mob na, es xav mus hoo maum, tsis xav mus hoo maum es xav tau tshuaj noj pab tus kheej no los sau ntawv ncaj nraim tuaj rau kuv, kuv mam li qhia rau nej hais tias lub cov tshuaj no nws hu li cas thiab yog dab tsi na yom, nej coj mus ua li cas, vib thi ua li cas nej thiaj noj tau txiaj ntsig. Kuv mam li qhia rau nej, nws yog ib tug tshuaj siab dawb uas pab cawm kuv haiv Hmoob xwb na yom. Kuv yog ib tug neeg uas kuv qhia lub siab dawb paug rau nej sawv daws na. Ces yog li ntawd no ces yog tias leej twg ho muaj qhov mob no ces qhib siab los siv yom. Nej hnov kuv hais xwb txhob rawm ntseeg thiab kuv tsis yog los qhia yuav nyiaj rau nej, kuv yog los qhia tshuaj siab dawb rau nej xwb. Ces yog hais tias leej twg muaj mob no ces sau ntawv tuaj rau kuv, kuv mam li qhia rau nej kom nej mus muab tus tshuaj no los siv. Kuv ntseeg tias yuav pab tau rau nej vim tus tshuaj no cawm tau kuv tsev neeg coob coob lawm na. Cawm tau kuv tsev neeg coob coob lawm, kuv muaj tsev neeg uas yog kuv tsev neeg kiag lawm mob kab mob 19 lawm noj lawm zoo lawm. Tsis tag li ntawd xwb, tus tshuaj ntawm no yeej yog ib tug tshuaj uas nom tswv yeej muaj ntaub muaj ntawv teev tseg rau lub sij hawm tam sim no hais tias nws zoo ntau ntau yam no na yom. Yog thaum kuv qhia kiag lawm ces nej yeej paub tias yog dab tsi no na. Ces kuv los ntsib nej li no xwb es kuv tus nus tus tub nws tab tom ntsib kab mob 19 na yom, ces nws tab tom ntsib kab mob 19 ces hnub no nws mob mob taub hau heev no ces kuv tab tom ua cov no rau lawv xa mus rau nws noj na. Rau lawv xa mus rau nws noj seb nws puas muaj qhov haum nws yom. Rau qhov tias tus tshuaj no mas nws cawm tau neeg coob heev los lawm na. Ces sib ntsib dua na, ua tsaug. Leej twg xav paub no ces sau ntawv ncaj nraim tuaj kuv mam li qhia rau nej lub siab dawb paug na, ok.